come ne risponde napolitano colombiano ho caffè gomma vuoto faccia a mano chi crea durillo vanno a lambo io faccio fronte tipo rambo splatto plomo come pablo come il capo non c'è scato ma una parola ma non va questo fa tipo ma con me ma vignanate ma con me non c'è attorno in merda ma non fa niente valla per due fra me e niente un'altra casa che mi...